Oh, ito guys, ay may pasalubong tayo galing Bohol. Ayan, kalamay. Wow. Salamay. Thank you kay Ate Lalay. Ayan, galing sila ng Bohol. Salamay. Sana all. Ayan, pasalubong niya. At meron pa ditong wow. Ito. Meron pa dalawa. Ito. Yung isa wala ng laman. Ayan. Yun, peanut kisses. So itong isa wala ng laman. Nabawasan. Ayan. So bubuksan natin guys. Yan o. Dikit o. Tadang! Bubuksan natin. Chee! Wow! Sarap na malagkit. Malagkit na malagkit ang kalamay. Ayan. Para pang dikit sa... Ayan. So, tikman natin. Sarap. Galing ah. Balik oh. Correct. Tatatot. Tatot. Nani? Grabe. Malagkit. Thank you. Oy, nagkalat. What? Oh no. Oh no! Need backup. Perfect. Sarap. Gay. Huh? Sarap na. Hello there. A few moments later. Oh. Tikman natin. Ayan. Ayan, nakita. Ito. Hey! Pala. Ayan. Ayun, kalamay. Galing Bohol. Ayan, shout out sa lahat. Thank you. Bruh.